So tale ga ni gusumu domo. E? Koya, tale ga. Dua e vola tu na naba ni sere. Io, io, sa vola. Tolu. Mai sorovaki koya tu sara tale ko Jisu na qaravi keda, rawa ga sara tale ko Jisu. With open arms, praise God, just as I am. Just as I am, I would be lost, but mercy and grace my freedom bought. And now to glory in your cross, O Lamb of God, I come, I come. I come broken to be mended, I come wounded to be healed, I come desperate to be rescued, I come empty to be filled, I come guilty to be pardoned by the blood of Christ the Lamb. And I'm welcomed with open arms, praise God, just as I am. Praise God, just as I Alright, qo na squad sa vakarau biubiu. Sa vakarau biubiu na mataka nikua. Gani ya. Hey. Sorry. Sorry, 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 Sawani. Back road. Ka comments tu o Aunty Duri na keda na itaba. 100. Oi. A siga Moniti lai sobu na ono. Marie Artesian Aquatic Center. Let's go in. Okay, sa tale mai qo na vanua ni sisili na pool i Marie. Na wasa tu qo na pool. Ani. David, eh? Bye-bye. Io, Dandra. Kuvu i tu mai. When your cyclone was on, I sent, this shop sent $10,000 worth of things to June. And I just want to thank you so much. Flagstaff qori na. Thank you. Thank you. Now, is that enough, or do you want some more? Thank you. Bye. Come back and see us. Yeah. Thank you. Thank you. Thank you. Okay, sa 20 to 8. Monday night. Dratou vale Elsie qo. Keitou mai vakayakavi vata. Dratou vale Elsie. Elsie, tou na gone. Tiko tale ga o Una, vata ga kina o Veifaira, kei rau na gone. Tiko tale ga o Ana vata kei Stella. Nodrau matavuvale. Sureti keda ni dabe tiko ga, au sa na tekiduru ena vuku ni ka lailai ni mai vanua, sa dua na masu, meda sa masu mada. Yadra vinaka, qo sa siga Tusiti. Mataka lailai ena ten past seven. Keitou sa pack tiko oti, sa vakarau kau ga na trailer me keimami lai biu na train station. O keitou, o Tessa na qai cici tale mai na lori kei na trailer me mai pick yani o iratou na yacani kei ira na vo ni lewe ni keba.